Omera Sandana Aturu the second amito apwoyi matek pi gubedo cani lok pa omera omara kit ma omara oloko kwede peko ma bino i kom Acholi obedo Acholi pigi kengi peko ma wan Acholi wanongo obedo Wan acwali aye wayenyo peko eni ki komwa. Ma peko ka inen dong tin peko tye i apar, meno ni a ki i kom lutela ma ka megwa ma gicung piwa kacel. Pien pe giromo mwonyo dano me Northern Uganda nyo dano ma tye i apar me wango odigi, dano gubi calo tye i kam. Lutela man aye gineno kwene? Lutela ma gidongo ma ki ca okene mukene giwor pul ni wek kinen ni gikwiri. Pingo gin ma kiti pe otimme tung i lobo pa luloka kuca nyo i lobo pa lurok kuca? Pingo gin ma kiti pe otimme tung Mubarara? Pingo gin ite time i apar i Acholi? Pi lok me i apar lokke dit tutwal pien ka ineno mot en aye kare ma dong kot ocako cwer ma dong dano nongo ni myero oluto. gicako yubo poto me keto cam i ngom-mi, en aye nongo ni lweny cakke. An neno na mere tye ni wang gamente mogo ma gamente ketogi-ni aye gitye ka kelo lweny-ni matek i kin kaka aryo-ni, madi ki Acholi. Pien kobedi ca-ni, iromo nongone ni RDCs weng ma nongo kiketo gitye i Acholi nyo ma tye i Western Region, gin aye pol kare kiketogi ni wek guti ki lwak kacel. Tika dong inen lwak Okwanyo cik i cingi, lwak tye i kam, lwak dong gubedo cani, ngeyo wan acwali ka wakeco, wan orac. Ti macalo tam, in dong mito ribo cing kacel macalo wan acwali, pien peko pa lawoti pe weko odok ginanyerani. Pwod tin tye i kom jo apar, ento lurok en aye gineko acwali, luwang gamente aye gineko acwali, pien gineno mot miti pa gamente weng tye i ngom apar-ni. Ti gimiti lweny obed matek, neko obedde matek wek ngo? Kikop dano ki i apar-ru. Wek gamente gukwany ngom mini gucak tic kwede atir atir. Ti omera Aturu lok eni dit dit ma loyo lok kom balla loko tung malo tung i cwa his kitgum ka iwinyo kit a Karamojong tye ka tye ka timo kwede i kom dano kunu inongo ni Karamojong gitye ka manyo dyangi ka gunongi gineki ca okene giweki ka wano egini weng nia ki i goro me tela tela conya ma lutela wa gitye kwede lutela ma tung Central kuca lutela gitelo tela atir and then pe iwinyo mo ma gitelo tela ma gigome gidok i cing gamente. Ineno? Tye lok kom lok kom ngom apar-ni, Acholi myero guyil wanggi malo nyo guting wigi malo gulok lok matek i kingi wek oluto ribbe ki teko obed kacel. Rwodi ma tye i Acholi gugure wek ginen ngo ma kiromo timone, ngo ma kiromo lokone wek peko eni i kin kaka aryo-ni, i kin Acholi ki Madi wek gilok i kingi wek niang mo obed tye. Ineno? Pien ka pe gilok kiti, wan watye lutino pa Rubanga, and then nek bal i nyim Rubanga obedo gin mo madit pol. Ka wan kaka aryo eni, madi ki Acholi, lweny tye i kinwa lok kom ngom, ginacweya pa Rubanga ma Rubanga ocweyo acweya ni myero okony dano, ento inongo ni en lutelawa ni gimine ba limic ka dong jami odoko peko, ka dong iwinyo dong gikelo dong rwom ma gimigi ni gimigi me ngo? Ineno? Tye an lok i wang oya tutwal me neno ka odi pa megiwa, odi pa wegiwa, odi pa omegiwa, odigi ka tye ka wang. Ci Acholi myero guyil wanggi malo wek waribone kacel wek wanen kit me giko peko me i apar-ni. Wa i cing acel keken ngo pe ilo dero malo. Ci oluto ka waribbe kacel weko oluto a kukuku ma tye i apar-ni Kik inen en RDCs mogo en ma girumo en ngom ka ma gitye laro i apar-ni calo RDC me Yumbe, me Adjumani and then ma megwa en ma nongo tye i Amuru-ni meno egini weng myero kong inengi pien egini aye gitye luwang gamente ineno ki lutela mogo dong myero kinengi in gitye luwang gamente ineno ci I'm not happy with ngo ma tye ka timme i apar. Ti omera, lok pa Omar ni obedo lok ada ni lurok en aye gineko wan Acholi. Lweny ma bino i Acholi weng lurok, kaki ma pe waniang i komgi. An lawo ma awoto i laceko cut ka mo ma gilwongo ni te got mo ma gilwongo ni Koc. Kunnu dong gilwongo ni bar adegi pa Balalo keken. Naka ajwi pud awoto ga manok ma aneno Balalo pud aneno ki dyang manok. Ento caro dong gilwongo ni bar adegi pa Balalo. Abedo ka penyo lutino bulu bulu mogo ki kunnu ma abedo kedgi ludongo mogo awaci man Balalo en ma gubino kanyi, gubedo cana kimigi ngom gitye pangone apanga. Ineno? Ti inongo latin acel wacca ni ngom ma gicato, gicato ngom me milion 120. Ngom madit ma ki ineno anena rom aroma ki bar adege. Balalo tye iye. Ineno? Ti gubedo cana ka kiloko lok kom apar, watye ki peko murumo Acholi likbung. En peko me apar ni, watye ki peko me balalo, watye ki peko me Karamojong. Ineno? And then watye ki peko ma gamente tye ka kelone ni gamente mito mayo ngom Acholi. Ineno? Tye ka wan oling oko wakulo wiwa piny ci inongo ni pe obitero kare nongo wan Acholi wadoko piny. En lutela mogo ma dong olo to gubi cani dong gitye malo nongo guyabo yogi guwilo ngomgi woko gugedo gedo lutino gidongo ki kuc en wan negine wabedo mere ata Diki ma ipo ni, aa, gamente dong tye ka kwanyo kanyo. Ento ka gamente obino ki teko, kon tiyo ki mony, ineno, ci myero ginen peko egi-ni kit me cobone wek wan acwali waywe aa ki kit peko egi-ni. Ci an apwoyo matek tutwal Omar Artur the second aa ki pi konyowa pi cwalowa ngec mapat pat i wi yamo me niang ngo ma tye ka timme i Acholi. Inen ngo, lweny ango ma tye i kom Acholi? In omito ribbe iye kacel? Pe ngat man onen ni ngat man ngati loko tutwal calo romo timo gino mo. In iromo timo gino mo ki ribbe kacel ki ngat mo ma loko eno-ni. Ineno? Ka waribbe kacel wacung ka two the second ki timme. Ineno? Ki tim pa omaragi. Ineno? Tye oluto tim mapol tye i Acholi ka eni. Ka wacung waribbe kacel, wagurre, waguro dogwa kacel ma pe tok wajenye. Pe dok wangalo luwotwa, pe dok waloko ni ngati dok kete tutwal, bedo calo en twero gine pire kene. Ti nongo ngo? Rac tutwal. Ti omera, to the second, apwoyo, apwoyo Acholi weng, apwoyo bulu weng ma gitye kany, apwoyo bulu me Northern Uganda, wan teko weng tye i cing bulu, apwoyo. Omera, to the second, ngeya bedo pe pi kal. Pol kare malac tutwal i wi yamo. Ayute manok nok tic tye madwong mukato kom wao but atye dong gire ma atye adwogo atye gulu pi kare mo ma oluto dwe acel mo nongo atye pud gulu kany omera turo. Omera an ma awinyo lok lok koma par aneno kit ma odi pa jo gangwa wang kwede odi pa lutino acholi. Tye ka wang kwede. Lok ocwero cwinya matek ma onongo ni myero akwany karena ki ka ma onongo atye wa iye aringi wa apar. Ento en ni kit pa ticgi-ni odiyo an-o. Omera to the second lok koma par ine ba, lok koma par eni, lok koma par eni, ka wan acwali pe wailo wangwa malo, lok koma par eni, ka wan acwali pe wailo wangwa malo, ti lokke bibedo calo two, two cilim ma wacangone bot ngayo wi lobo lungi. Pien ka wiwa po con kit a megiwa otimme kwede, con kit a neko obedo tye kwede i apar, en pud dok imite dok gin onwone en. Inongo ni ot ma kiwango-ni kobedo ca nongo watye ka cito acita dong icwir. Jo gangwa gicako bedo kwene? Acholi gicako bedo kwene? Inongo en lutela ma gitye ka rwako lok matek-ki kobedo ca-ni gitye ki guropa, gitye ki ot ma kiyubo maber standard ento Omegiwa, omegiwa, wegiwa, obedo caa-ni kotte ka bino, gibedo kwene? Watye ki lutela madongo, watye ki generals madongo, watye ki retired general Otema Wanj ma gubedo caa-ni tye ka tye tiyo pwod bot gamente. Latin Acholi, watye ki retired general, General Tolit, eh? Ini weng pwod tye ngo? I kin lutic pa gamente. Watye ki minista madongo, Henry Oryem Okello, watye ki Lilian Aber, watye ki Mego Beatrice Anywa, watye ki Onek Kilari, watye ki lutela mogo madongo calo Mapenduzi, watye ki lutela mogo madongo eh, calo Beta Olucan, watye ki Gilbert Olanya, watye ki Anthony Akol. Ineno? Pingo lutela wa eni gipe orib dwangi kacel? Ka giwaco ni no, ngat mo dong pe romo waco ni yes. Watye ki Rwot, Rwot Acana, Rwot Acana ma loyo wi Acholi. Acholi yang con gi pe bedo kiti. Acholi yang giwinyo dwon Rwot. Acholi yang giwinyo lawi kalang, pien lawi kalang aye en aye tye Rwot Acana. Wan watye calo lutino kalang, en tye calo ngo? Lawi kalang ma telo kalang me terogi ka yenyo cam. Ti wan Acholi ka pe wailo i wangwa. ma wabedo me kewa ata i wi yamo, waloko lok kom politics ma pe dongowa. Politics ge obibino ti gibirwako wigi, wangeyo ni dong watye ka cito acita i kare pa politics. And then pol gini pingo pol kare maro timme i kare pa politics? Pingo maro timme i kare me politics? Ti lutela Acholi myero gucung ma kun gucung ma kun giniang lutela Acholi ni gitye ki teko dok gitye ki kero me loko gin mo keken bot gamente. Latin wa otim bosmic obedo can oling lijwi ko. Con nongo pol pi Acholi nongo olo to dwon ma winye. Kobedi ca gidiyo wiye ki cente. Kodi olingo otik, anga konyowa? Anga konyo wan otino Acholi? Ka pe dong waribbe kacel, iwinyo Acholi man ni, An a Rwot ki oda. Rwot ki odi-ni mono konyi ki ngo? Kodi can watye cito acita dong wi lobo ka mabor. Wi lobo tye ka lokke ko. Ngomwa ka kikwanyo, lutinowa ka kwo gurweny, megiwa ka kikelo awano i komgi, nga cangogi? Lwaki mony ma gicoyogi, lutino Acholi ma gicoyogi i mony. Ka ne giketo mony kuca ni gugwok dano i apar kuca, ka ne gicito i guro kaka Acholi ki kaka Madi, Kiloko i kom kiloko i kingi, rwot me kaka nyo ngat ma loyo lawi kalang me kaka madi nyo lawi kalang me i Acholi ka eni. Kong dong giwek lok ni gamente ko, ineno? Man inongo ni gino mo keken ma tye ka timme i apar nongo kitero mony kunu kitero police kiterogi pingo? Pingo rwot me i Acholi ki rwot ma tye i madi ma loyo wi madi kwica Acholi gurib cinggi kacel wek olo to kinen kit me cobo lokki? Ka baro ngom ma tye ka ma gitye i laro gibaro ngom gipoko i kin Acholi ki madi wek ngo ony pa remo ogiki pien ngom obedo jami lobo. Ento kwo pud weko ngo? Kwo bedo maber weko olo to wanongo ngo? Gin ma wamito kadi wa ngom pud wanongo. Ineno? Ci pingo en ngom matidi ni lutela me i Acholi gimiti ni ngom mini okel to i kin Acholi ki Madi? Omera to the second, lok kini pe kikwany ni wan macalo wan community wan peko tye. Lutela licaki from RDC, an pe alwongo nying Rwot Kwer ma pe alwongo nying LC1, LC2 pe alwongo. Licaki ki RDC. Luwang gamente obino i kom MPs, obino i kom minista, pien gubi cam watye ki minista ma loyo lok kom peko ma poto atura like watye ki Aber Lilian latinwa kikome en pe romo pe romo lok gin bot gamente onek ki laro balo ker tye liking en pe romo lok bot gamente kobedo can aneno ni pwod kimedo dok lutela mukene eh cabinet mukene cabinet minista kimedo gi pingo ka dong egini konygi peke ineno. Tye atur the second I'm not happy ngo ma tye timo i apar wan actually wacung ki paco wa kacel wan ka wacung ki cingwa weng acel wacung ki timwa weng weko wan macalo wan actually gang wa bidongo wan macalo actually kaka wa biwinye ka mo kobedi cani winyi Bagandas tele mo tye nek mo tye winy bot Butoro tele mo tye to mo tye kunu lara ngo mo tye wacit bot Bugisu eh mani Eastern tele mo tye kede nek mo tye kunu. Ento iwinyo en i acoli ni nek tye, lara ngom tye, gamente rwako wigi kany pingo pe gici rwak wigi tung Tororo kuca gicito mayo ngom iye? Pingo en weng gikemo i acoli kany i apar i apar diki ma gityeko i apar ni dok gineno tung cal tung malo pe tung i Lamur Kitgum Ka ma ngom tye iye pade agago ka ma ngom tye iye atur the second wun wutute pi ngom ca i agago ni ful kobedi cani ok luto loko oling oko pien gunongo ni acholi luto gutingo dwongi malo ineno kobedi cani dong tok kiloko wiye apa macalo RDC gitye ki twero ineno me gengo gino mo keken pe me time ineno tye ka kobedi cani ka acholi gitye ka deno can lutwa tye i kam wacwalo kokowa weng wadwoko pekowa weng i wi lutela kobedi cani gicako dong mwole aa pi kwir ma tye ka bino pien ni kampen tye ka cakke, pien ni primary election tye ka bino, 2026, 2026 election tye ka bino, dwe me aryo, gimito idine cok wek ginen ni gin ber, eka dong gukato kwi peko mo keken ma watye kato ki iye gipe cung kedwa. Acholi myero gucak neno ni wan piwa keken, wa pi lutelawa keken, ka dong kadi ka lutelawa ni pe, wan waromo cung piwa kenwa, wan waromo tele piwa kenwa. Ineno? Ci Atur the second, Acholi myero guribbe kacel, Acholi ma malo ki Acholi ma piny. Peko ma tye piny kany rom aroma ki peko ma tye malo, peko ma tye malo rom aroma ki peko ma tye kany. Eh? Kobedi cano watye ki kare muzong ma tye ka yelo dano ma tye tung malo i Orom, Nam Okora, i Omiyo Anyima, odok i Agago kwica, dano tye ka to, dyang gitye ka kwanyone. En kit ma yang Bos Miko goyo ni, dyangi wa kutido, dyangi ka kwarowa, dyang ocito kutido ni. Ineno? En aye pud tye ka timme i Acholi eni. Pingo kimiti to piny orum won Acholi weng? Acwele wan tye neno kwene? Watye ki generals madongo ka ki onyo monyo liweng. Pingo muduku ni gubino cano i kare mujong tye kede? Ineno? Cabit acel angec kikwanyo dyangi 75 ki kama gilwongo ni Onyala sub gini i Nam Kora North Sub County i Onyala Parish kama gilwongo ni Lungelo. Kikwalo dyangi 75 ka nongo teko pa mony ku jo ma tye ki muduku. Pingo gamente neno i kare mujong tye ki muduku? Kobedi cano calo an ni kong imaka ni atye ki muduku gulu kany wek inen ka an abuto gulu kany. Pe gilara an wa Kampala nyo i Luzira kirwaka an arwaka kunu ko pien ni giwaco ni an amito turo gamente. Ci pingo kobedi cani kare mujong gitye ki muduku ma gitye ka buro community gineki meno iye gikelo awano i komi. Ineno? Pingo kare mujong tye ka timo gin akiti ni ka gamente tye ka nene ni kare mujong tye ka nongo kitye ka miti acwali pe dong mito-gi pingo? Mito-gi pe ocit ka mo. Ineno? Ento inongo ni en otelo ni obola kwi, obola kwi, kare mo jongo bigikiko, lok kom balelo bigikiko, lok kom apar bigikiko. Why not? Why not up to this day? Eh? Pingo gini tye ka timme? Con gilego ni obola kwi wek ngo agig laro ngom apar ni o. Walok waribo kaka Acholi ki Madi kacel wek gubed kacel macalo omego. Pien wan Acholi ki Madi pe wabor, Acholi ki Madi Alur eni weng wan kaka acel. Pingo gini tye ka timme? Pingo lweny-nyi tye ka timme tung malo kare mujong? Lwaki lutino ma gitye i mwonyi gipe romo olo to miyo kony kare mujong cako kato nini me bino wa i wa almost wa i 100 kilometers nio ki nam Koronot ki muduku i cingi. Why not gamente me cung ki ki kaka Acholi? Me cito kunnu me moo operation me mayo me kwanyo muduku mo keken ma tye i cing Karamojong. Nyutte gamente poko muduku ni i cing Karamojong ni Karamojong myero olweny ki Acholi wek wan pe wanen kit dongo lobo mo keken. Neno ature second. Egi ni iriya weng macalo wan Acholi myero wanenu. Ineno? Pien pe dong myero wanen ni ngati tye maber, ngati tye latela migo ka lutela oki winyo a ladit apwoyo ladit apwoyo miya alip abic moni wan oling jwi. It's not good. Twero cente obed ento wan Acholi myero wacit anyim. Wan Acholi yang mene nyo pe wakwo ki cente. Wakwo ki lok ni pur pur ki cente konyo mere bute mogo manok keken. Ineno? Ti, myero kinen lok kom balalo, kinen lok kom karamojong, kinen lok kom ngom apar. Jami adek ni weng ka otum, ti wan Acholi wa biywe. Kwidi cani jo ma tung malo kwija dong pur gibi puru. Lyec tye ka bino, karamojong tye kanyo. Karamojong ka onongi ki dyang i poto, Gimaki giteri ka mabor, ka calo in laco, gitweyi i kor yat, ka dong ngat mo ma pud dong onongi, in ito ki kec i kor yat kenyo. Ka gin omito ginekiko, ento ka gin pe omito gitweyi i kor yat. Ineno? Ci in ibito piny ma tye bino i Acholi. Ci gamente myero gunen ni wan Acholi, wan aye watye ka weko Uganda eni cung maber. Pien ryeko weng a ki i pien ineno ni jami weng giwaco ni Acholi, lweny mo keken i Acholi, ineno, lara mo keken i Acholi. Gino mo keken ma gamente mito kele marac weng i Acholi pien gineno ni wan watye ki lonyo. Ngo ma kobiro can oweko kaki mapol tye i Acholi kany? Lonyo mapol tye i Acholi. Ti omera to the second, angeyo ni aloko lok mapol ento atye ki mapol ma mito aloki. Iya tye acwer full pi ngo ma tye time i Acholi ni? Pi lweny ango ma tye i Acholi? Pe myero ogik ki lok ento onen i tic. Olara twolo gitye ka neno kwene? Owiny dolo gitye ka neno kwene? Nobat Mao gitye ka neno kwene? Egini weng lutela madongo ma tye i Acholi. Ineno? Twero nongo yang kare gitero odong ato ma cito dongo me adang ata i palament ni. Oluto nongo romo yabo wi gamente. Acholi mini mi ngeny lutela maryek dok Acholi gireto giko. Gitero en jo mogo ma giling alinga ni. Kubica gitero en latela car dong tye ka loko ngo? Twero yang nongo odong ato oluto goyo dano wa ki kom weng ata. Ineno? Ci lutela me Acholi myero guyil wigi malo. Ka giwe roco paco, roco paco pe myero obed ki nying. Roco paco ni myero okel alokaloka. Gubedo can lok me roco paco ni dong giloko tyen adi i kabedo adi. Tye ka kelo alokaloka i apa, tye ka kelo alokaloka i twi cwais i Kitgum, tye ka kelo alokaloka i Agago i kom ngo ma tye ka timme, tye ka kelo alokaloka i ngom Acholi kany, pe tye ka kelo alokaloka mo giketo i tic wek alokaloka ocak nen. Ineno? Owiny dolo gitye ki teko, Norbert Mao gitye ki teko, Doktor Laro Tunu, Professor, tye ki teko ma giromo lok bot gamente kit mo keken. Ineno? Ci an apwoyo. Kaka Acholi weng ribbe iye teko, ribbe weko wakonyo pacowa kacel. Wan watek, wan Acholi. An apwoyo omera, to the second. Apwoyo omera, apwoyo. An apwoyo lok ma omegina guloko obedo lok mabeco, lok me koko, lok me cwercwiny. An ma atye lokke, atye dano ma alarre, atye latic pa Lubanga. Ento anongo ni ka odwogo i lok me kaka pe aromo pokke pien an latin Acholi. Pe omyero rake anen gang ka to kite eni, pien ka gang to in kit in latic pa Lubanga pe iromo a ki i gang muto ci itamo ni icito ka tiyo tic pa Lubanga ci en aye yo mupore. Dong amito awac me macek ni peko pa Acholi tye wan Acholi. Man diki maca kare me kwir romo en ee yili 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 ci inongo ni nongo NRM oye NRM oye pe paro wa pi luwote pe paro can pa luwote. Lok ma apar-ni kono obedo Acholi ribbe we nongo kome ca nongo peke wa con. Nongo peke wa con, ento man kobedo cawa-ni, inongo ni acholi mukene dok nongo tye i nge lurok. Ma an gira alego mere ni mo alokaloka mo kong otimme, pien eni dong okato kakare. Cwinya cwer ma pe larre ka aneno kit can ma jo apar tye ka deno. Gin mo ma aromo wacone i kom caa-ni pe. An apwoyo matek. Ber lutwa pwoyo rii pa dano ducu ki dong amoro dano ducu ma gitye i platform. An pe dong angeyo. Lok kom Acholi kombeddi dong en dong tye lok me lobo Uganda ni ki dong peko ma gudo komwa a ki i tung but lobo ducu i tung kupor ceng nongo kare mujong bino wiya po i 2022 i or kenyo ma bino i 2023 kare mujong obino oyako dyangi miya acel en luleka ma ginongo ki kenyo ni Kinekogi-o, gikolo wa igi-o. Pe awinyo lok mo ni gamente olubo korgi, kun tye ni gamente myero ogwok kwo pa dano ki jami ma gitye kwede. Ento inongo dok kitye ka kwanyo jami ma dano tye kwede ma myero dano okwo kwede-ni. Dok i tung kupoto ceng, lok kom apar tye marac. Aya ki idwogo tung Southern Region nyo Central pien Southern Region onongo peke i Uganda watye ki Central Region inongo ni en jo me Central dok cwinygi raco bene i komwa gitiyo ki lutinowa me lweny i komwa ci dong but piny ki but piny ka omyero wareng iye pe ma an ka calo an ma an loko ni macalo latin aco ma kinywala i ngom me Acholi dok me gwoko ngom pa Acholi dok bene omyero awek kaka pa Acholi omedde me bedo tye i anyim-mi. Anone ni. Ka onongo ni an mere eni-ni, Acholi onongo ocobo lok eni yotyot mo. Ingeyo jami, kong ijalle-o, jalle-o ma nongo iwaci ka rac ci rac, ka pe ci pe, jami nongo timme yubbe. Now man dong kombeddi ni gamente dong nongo ni en jo myero gulok pi wa ni wan watye ki gen i komgi ma kicwalogi i gamente ni kimako wigi ocwic. Dong ginongo ni i kom jo ma dong gudong gang-ngi ma pe gucito i palament nyo gitye ka bedo gang-ngi, dong inongo ni ngat mo ma tye ki dwan dong ma loko makato jo eno-ni pe. Pien ka dong gikwanyo jo eno-nio dong, jo eno gucako dong bedo collaborators ma meggi, jo akubo lok ma meggi cwalo botwa ka dok dwoko-ni. Ka dong gimakogi-o dong, ngat mo ma dong tye ki kero ma romo loko lok ma gudo cwiny Acholi dong nongo pe. Acholi dong nongo oketo ata gibedo calo kalang. Ci amito alok ka maleng ni lutwa, ka calo an eni-ni, onongo i kit jami ducu ma an atye ka timone, an pe akuro onongo ni jami kong odok marac. Teke gin moni ocakke myero kong gitim dong atima. Ci nongo gini mito mobilization. Program moni onongo bino ma nene con ni roco paco-ni onongo myero pe ogik i kom kwan keken. Roco paco-ni omyero kiroc ga ducu pien ga ma tye ka yelo paco dwong pe peko me kwan keken. Co ka kiroco paco kitimo jami mukene mapol lok i ngom apar-ni kicobo weng kuca bene dano bedo peaceful. Dano tye ki kero me puro pur, dano tye ki kero me nongo cente. En ajog moni ma gimito me roco paco-ni nongo dano kati kwede mapol. Now i tung kupoto ceng ma dok i apar kombeddi-ni omegiwa tye ki peko, watye ka loko lok ento dano tye ka to. Instead me cito ka konyone bedo wai kong omyero watamo ni myero kong gutum-o. ka wek dong waciti. Ci macalo an, ka lutela winyo, gipoto mere bedo wai onongo myero ka ka ma dong inongo latela mo ma romo timo gin mo ma romo rwatte ki situation eni peke, situation ca mukene bene nyuto latela. So nongo latela mo dong okati ma fitting situation eni nongo latela mo wan waneno ni fitting situation mukene so situation eni ma wan watye kwede ni latela mo nongo pe ma romo fitting situation macalo kit eno ni so amyero awac botwu ni lutela wa ni dong kong pud gitye ka jenge i kom gamente but gamente eni ni tye i cing jo mogo ki dong jo eni ma wan waloko pigi ni ma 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 kombeddi gamente tye i cinggi ni amyero awac ni jo eni ni kica peke i cwinygi. Dok pe gitimo kica. Ka wuloko lok moni gigik agika, ento nongo lapipiny in wii wil-lo, ento nongo gin gitye ka medde kwede ki pipiny pipiny bwolo wang dano. Ci ada, an ka onongo nen ni jami mukene timme, aa, Acholi bene kong onongo gin mo onongo mere tam acwaka onongo ka onongo twere jone. Aa, lamogi ma yam obedo tye-ni obedo pi cobo peko pa Acholi, pe ni Acholi ger agera. Lamogi-ni obedo tye me cobo peko pa Acholi, dok ocobo bene. Ci dok kobedo onongo myero dok kong kit kit gin mo dok obed tye ma nyinge bene bedo tye i history doki. Man onongo romo timme. Ci pi man, an alego ni dano kong dong obed ki cwiny me ki tek cwiny dok ka gin ma tye ki ribbe ki tic iye. Ki dong jo ma tye ka cato ngom bot balalo-ni, jo-ni giromo cato cat dok bene giromo lony. Ento in pe iromo bedo ki kuc. ma nongo neighbor ni tye ki can pe ibibedo ki kuc eno ni ki dong ka calo land board i acholi mere ange ni acholi ngom pa acholi weng tye customary so kadi ka bed ni ki cat bot balalu yo tye me kwanyo jami eno ni weng pud tye ka calo i Buganda kany ngom ma dong kadi ka bed ni in iwilo ngom i Buganda land ngom eno ni igedo mere i oti kenyo ento ngom eno ni tye pa ngo ngom tye pa Baganda ci En kite balal otimo kwede bene, en bene omyero obed omeno. Ci pi man, ape ki lok mo mapol, piny tye mudiyowa, tam tye mapol muketo wi dano ni ngo ma wabitimo. Co, jo ma gitye ka lonyo i kom gamente, mitigi tye mere ni gamente-ni omyero omedde. Kunongo, omegine deno can. Ngat ma kwiri lonyone bedo dano, pe lonyone bedo lim. me cene eni ma gineno-ni, wek lonyone obed dano. Ci pi man, ape ki lok mo mapol, alego gwok pa Lacwec i kwo pa ngat acel acel, ki dong gibed ki tekcwiny, kom dano pe otur, but ka gin ma timme myero gitim mo, meno mere gin an atye ka lokone enen. Eno, an ape ki lok mo. Yes, apwoyo twatwal kumal me Uganda, a kaka culi kaka luwo eno, a luwo eno mar Steven dwol lwak. Omera al turu, an apwoyo long me kemigi nyo report me kemigi kit me miyo kede. Imiyo report maber twatwal. Wan macalo dul pa team no sleep bene wabineno ni wacung matek twatwal a i kor lok me kamegi ni eni. Kore ki kore. Ma lubbe ki lok me i apar, omera Arturo, a lok i in me i apar ni lokke tek dok lokke pe yot dok peko me i apar mwaka ki mwaka peko madongo dano tye ka rweny dano mapol. Meno aye kit ma an angeyo kwede eno me acel. Me aryo kobedi wan watye ki peko i apar dok bene watye ki peko i acholi kany lok me luloka nyo kaki mapat ma gitye ka bino ki i rok ca ma gitye i gangwa kany ka timo arenyi atak maraco tutwal i gang me ka megwa. Peko me acel ma wan wacako nongone en aye inongo ni ma bene peko-ni pe biwil dok bene pe bigik. Dano ma gin tye i gang me ka megwa kany ma dong gunyomo nyom woko i gangwa kany, jo ma gukwanyo kaki ca-ni ma gin tin aye okelo lok-ni i gangwa kany nyo kaki ca-ni i gangwa kany macalo kwede gudoko calo wigi gang. Peko tye wa kany. Pe genge, pe gikke. Tyen lokke ni gunyomo oko, jo-nu onywalo dok i gangwa kany, jo ca dong kelo mukoyine bino i gangwa kany. Ginongo ngom, gibedo ki kero ki dwon wa i gangwa kany. Inongo kwede ni gitye ka cung mukene wa LC1, mukene mito dong cung. I cik me Uganda gire waci ni ka mo keken ma iromo bedo iye bedi dok pe kigengi bene. Ento ka wunen ber to ba, gangwa kany ka in ibedo ka nenone, gangwa kany tye ka to marac tutwal. Dok bene gang me ka megwa kany, peko tye ka bino nino ki nino ma tye ka piny ma ruu-ni tye ka bino ki peko mapat pat. Apar onongo oloto aneno calo tye ka ywe lutwa. Ento lega me ka mega tye ni, wun macalo minista me ka megwa ma wun wuloyo laka peko ma poto atura man lok eni cito bot Dokta Ber Lilian kacel ki ladit ladit Hillary Onek Obaloke. Legana cito botwu ni wular dano me i apar. Ka dong wuneno kobedi lok dong bino ni dano tye i kam, wucicung kedgi bene. Ka wan tin watye ki kwede watye i kam botwa kany ma kaki jo ma oa ki i lobo mapat gitye iye gitye ka bedo ki kuc labongo wor, wajologi bene pien ni ca me wor pe, ca me poto ka peko bene peke. Tyen lok ni wucung ki jo me i apar bene. Wumi kony kunnu. Meno lega me ka megowa wan calo dul pa Team No Sleep. Dok bene wiya pe biwil me neno ni Arturo adwoko pwoc tutwal bot in mi lweny ma in itye ka lweny ni medde kwede omera. Aa, wabimako cingwa dok wabitoro cingwa matek wek wacungu kacel. An apwoyo, aa, lega me ka mega tye ni myero kilweny mere matek. Peko tye ka bino gangwa ka nino ki nino ma ludongo ma gukelo peko-ni kun kargi bicito ka tum. Ento wan macalo dul pa New Generation wabidong ki peko ni kare malac dok bene bidong peko eni bedo history matwal wa lukweri wa diki ma dok gileyo peko eni. Itye ka neno ne? Eno ni aye gin ma myero watutu ne ki teko me ka megwa me rwenyo peko ni eni tek tek wek obed peke. Meno lok me ka mega. An apwoyo Lubanga me dwo gum. Lega me ka mego tye ni wucung matek me neno ni apar kilaro dok kikonyo. Drone me ka megwa kobedo dong tye i apar ka neno peko ma tye kunnu. An apwoyo. Ee apwoyo ladit Jack. An awinyo duru pi lok pa apar me laro jo apar. Atamo ocakke wa i mwaka elfu aryo gi aparabicel ma an abino acung i wibye ki bene an abedo i apar physically. Lokke pe lok maber. Macalo ngat ma bene obedo lacung ma onyuto mitine me bino ka laro lwakwa me i pa bor onyo lwakwa me i apar, aneno matut ni lok kom apar tye political game ma kitye ka tukone me cobo miti pa jo mo manok. Ci oweko pola kare ange in ineno bene itye apenyo wii ni pingo an pole ka in icwalo lok pa par onyo ngat mo keken ocwalo lok pa par pien an physically abedo kunu. Mwaka elfu aryo ki aparabicel ma an abino ka cung i politics kiniga onongo dong omaka amaka me neno ni dano tye ka lanye ento gino mo madada ma gitye atimone peke. Pira kena kit alwodi kwede kit aneno kwede tye jami aryo keken ma romo konyo lwakwa me i apar. Jami aryo ni ene tye, me acel ene, in ngatu moni ki acel acel onyo acholi ducu ki acel acel omyero icit ka bedo i apar me kuro lweny ki jo ma tye abino. Meno solution me acel ma an aneno. Solution me aryo, omyero ibed latela icit i rwom me position pa MP onyo icit en i rwom me tela pa won kom abic onyo ibed president me Uganda ka wek lok me ngom me apar ni ocito ci tum. I kin bedo president onyo gi en bedo MP gwok nyo ka dong rac, position aryo eno president ki en atamo ni gin romo cobo lok eno ni. Pien ka in ineno gin atye atime ni, i penyo wii ni gamente tye kwene. Ka gamente olwenyo, ki juko LRA. Ci dong man en pa civilian ni kono? Ka gamente olwenyo i cawa ni lok pa tim pujong gamente tye ka yele iye, ento megwa me apar ni pe gik. In itamo ni ludito ma gitye malo-ni gin gipe ki ngec i kom lok eno-ni? Well, ka konyo joni, an ki tung bota, ento anongo dong lit donyo i koma dok kato kite nongo an omyero acit kwede ka konyo wek ni abed abedo wa ki gin atima. Pien omyero ikony kwo omeru, ento ka dong ni ikony ngat mo wane i ka cango ret, itye ka cango ret, ento diki dok dok be wane to tin acango ret, diki dok acang ret, tin amiyo moko, diki dok amiyi moko. Awene ma an abigiko miyo kwede moko? Bedo calo in imiyo ngat moni, ento ngat omiyo goli en aye nongo otimo maber loyo. Pira kena onongo atamo ni ka onongo atye ki lagam ma onongo aromo cobo lok pa par-ni once and for all onongo is better. Pi kare ma rom mene ma Acholi tiko bedo ka bako dog abaka ni myero gikony pargi kikony jo apar ki gin acama? Te ngom tye maber ma ceke. Gin ma mitte ni omyero walunyu iye matek adada ene me namba acel kong me kwanyo position me tela ki waketo ducu me timo gin mo keken ma romo weko ngo lok pa par bitum me agikki. Eni aye tam ma an atye kwede ma atamo ni bilaro lwakwa, bilaro kakawa. Lutela pa rwodi gicito, komiti giketogi me neno ni gituko. Aruna Nyakerima the late ocito wa par, giketo komiti o weng. Me neno ni kityeko lok me apar, ento lok me apar wa kobedo iye ni pe otum. Aloko ki cwercwiny, aloko ki kiniga adada ni lok me apar ni tye political game ma gitye cwene mere me cobo miti pa jo moni. Gin ma pire tek ma loyo en omyero kong dong ginen ni position me politics ma tye cobo game eni ene kong kikwanyo wek lwak wa me i Acholi, lwak wa me i apar giywe. Ka pe wa ilwenyo me neno ni wakwanyo political position eni odugu i cingwa wan jo ma watye ki miti ni lok myero otum, ci nongo pud dong watye ka pwodo wang bur, watye i nyayo me watye i balo karewa nono ki kerowa nono. Man aye kit an atamo kwede pien pe bedo gin maber tutwal. Tin oduro kok ilaro moko itero, diko oduro kok ilaro moko itero, tin mono wane gitongo ilaro itero. Pi kare ma rom mene in ibedo acango ret kun teno peko-ni ka ma ti a ki iye tye? Pingo pe kong wan ayenyo ka ma peko-ni ti a ki iye walwenyo me neno ni wakwanyo kom peko-ni? An gira pira kena alwodo anongo ni lok me apar tye political game ma gitye ka tukone i kom Acholi. Gilweny me neno ni position eno ma tye ayelayela i kom Acholi weko lok pa par pe romo tume ki nong en gicop en pi kubedi cawa-ni gin an atamo pira kena tye eno keken. Pe apwoyo ladit Jack. An awinyo duru pi lok pa apar me laro jo apar. Atamo ocakke wa i mwaka elfu aryo gi aparabic ma an abino acung i wi bye ki bene an abedo i apar physically. Lokke pe lok maber. Macalo ngat ma bene obedo lacung ma onyuto mitine me bino ka laro lwakwa me i pa bor onyo lwakwa me i apar, Aneno matut ni lok kom apar tye political game ma kitye ka tukone me cobo miti pa jo mo manok. Ci oweko pola kare ange in ineno bene itye ka penyo wii ni pingo an pole ka in icwalo lok pa par onyo ngat mo keken ocwalo lok pa par dano pien an physically abedo kunu. Mwaka elfu aryo ki apar abicel ma an abino ka cung i politics kiniga onongo dong omaka amaka. Me neno ni dano tye ka lanye ento gino mo madada ma gitye ka timone peke. Pira kena kit alwodi kwede kit aneno kwede tye jami aryo keken ma romo konyo lwakwa me i apar. Jami aryo ni ene tye, me acel ene in ngat moni ki acel acel nyo acholi ducu ki acel acel omyero icit ka bedo i apar me kuro lweny ki jo ma tye abino. Meno solution me acel ma an aneno. Solution me aryo omyero ibed Latela, icit i rwom me position pa MP onyo icit en i rwom me tela pa won kom abic onyo ibed president me Uganda ka wek lok me ngom me apar ni ocito ci tum. I kin bedo president onyo ki en bedo MP gwok nyo ka dong rac position aryo eno president ki en atamo ni gin romo cobo lok eno ni. Pien ka in ineno gin atye atime ni ipenyo wii ni gamente tye kwene. Ka gamente olwenyo kijuko LRA. Ci dong man en pa civilian-ni kono? Ka gamente olwenyo i cawa-ni lok pa tim pujong gamente tye ka yele iye. Ento megwa me apar-ni pe gik. In itamo ni ludito ma gitye malo-ni gin gipe ki ngec i kom lok eno-ni? Well, ka konyo joni, an ki tung bota, ento anongo dong lit donyo i koma dok kato kite nongo an omyero acit kwede ka konyo wek ni abed abedo wa ki gin atima. Pien omyero ikony kwo omeru, ento dong ka dong ni ikony ngat mo wane i ka cango ret, itye ka cango ret, ento diki dok dok be wane to tin acango ret, diki dok acang ret, tin amiyo moko, diki dok ami moko. Awene ma an abigiko miyo kwede moko? Bedo calo in itimo ngat moni, ento ngat omiyo goli en aye nongo otimo maber loyo. Pira kena onongo atamo ni ka onongo atye ki lagam ma onongo aromo cobo lok pa par-ni once and for all onongo is better. Pi kare ma rom mene ma Acholi tiko bedo ka bako dog apar ni myero gikony jo apar ki gin acama? Te ngom tye maber ma cam ceke. Gin ma mitte ni omyero walunyu iye matek adada ene me namba acel kong me kwanyo position me tela ki wakeru ducu me timo gin mo keken ma romo weko ngo lok pa par bitum me agikki. Eni aye tam ma an atye kwede ma atamo ni bilaro lwakwa, bilaro kakawa. Lutela pa rwodi gicito, komiti giketogi me neno ni naka gituko. Aruna Nyakerima the late ocito wa par, giketo komiti o weng. Me neno ni kityeko lok me apar, ento lok me apar wa kombeddi eni pe otum. Aloko ki cwercwiny, aloko ki kiniga adada ni lok me apar-ni tye political game ma gitye cwene mere me cobo miti pa jo moni. Gin ma pire tek ma loyo en omyero kong dong ginen ni position me politics ma tye i lobo game eni ene kong kikwanyo wek lwak wa me i Acholi, lwak wa me i apar giywe. Ka pe wa ilwenyo me neno ni wakwanyo political position eni odugu i cingwa wan jo ma watye ki miti ni lok myero otum, ci nongo pud dong watye ka pwodo wang bur, watye i nyayo me watye i balo karewa nono ki kerowa nono. Man aye kit an atamo kwede pien pe bedo gin maber tutwal. Tin oduro kok ilaro moko itero, diko oduro kok ilaro moko itero, tin mono wane gitongo ilaro itero. Pi kare ma rom mene in ibedo acango ret kun teno peko-ni ka ma ti a ki iye tye? Pingo pe kong wan ayenyo ka ma peko-ni ti a ki iye walwenyo me neno ni wakwanyo kom peko-ni? An gira pira kena alwodo anongo ni lok me apar tye political game ma gitye ka tukone i kom Acholi. Gilweny me neno ni position eno ma tye ayelayela i kom Acholi weko lok pa par pe romo tumi ki nong en gicop en pi kubedi cawa-ni gin a an atamo pira Kena tye eno keken. Unko tye ka kwo, un tye ka kwo. Loka ka gitye timo aranyi, ka gitye timo aranyi kunnu, mony konyo jo ni kece neno ka mego bino dano ma gitongo cinge ni gitye wek gitye luko kore, jo ma gutongo cinge ni gitye yenyogi. Lega wu dong, lega pa wun dong bot lugwok mati ki lweny i komwu. Mati ki lweny i komwu ki gin ango? Ma cwili gitye ka nekogi matek. Unko tye ka kwo, un tye ka kwo. Loka ka gitye timo aranyi, ka gitye timo aranyi kunnu, mony konyo jo ni kece neno ka mego bino dano ma gitongo cinge ni gitye wek gitye luko kore, jo ma gutongo cinge ni gitye yenyogi. Lega wu dong, lega pa wun dong bot lugwok mati ki lweny i komwu. Mati ki lweny i komwu ki gin ango? Ma cwili gitye ka nekogi matek. Tek kite an aneno kwede. Kite wanga aneno kwede i mwaka elfu aryo ki apar abicel ma an abedo kunu, i kare ma rwec onongo pol lutino Acholi weng. Wabedo i bar gang kwan cukul apar ma onongo pud ocako acaka ki lum, wan abedo kunu. Ladit padi me pa Parish Priest me pa Bor, Major General, the late Major General Julius Oketa, MP me Acholi Sub Region, ma ngat mutelo wigi obedo Reagan Okumu. Ladit Honourable Reagan Okumu i kare-ni eno okwano tyen lok aparaboro ma gin gicoyo iye waraga bot gament pi neno ni gityeko lok me apar. I kine kenyo an aniang matut i kom peko ango oweko lok me apar pe romo tum wa kobeddi-ni. Ladit Okumu okwano ka maleng owaco ni i kin tyen lok ma gin gicwalo kiwaco ni gin giketo cinggi ata i kare ma gamente ogene jo me Adjumani giketo ni gin gitye ki East Madi Game Reserve ci Game Reserve enoni i kare ma gin gitye i palament gin giketo cinggi gimiyo approval macalo palament ni East Madi Game Reserve tye. Gin macalo lutela ma MP ma gia ki i Acholi Sub-Region, pe gin giniang ni East Madi. Onyo ko need assessment pa parliament me cito ka niang East Madi Game Reserve pi cake ki kwene gik kwene. Gin mere me Acholi ni ma giwinyo mere nying Madi ci gigiko mere kumeno dong. Eh? So the controversy started from there ni lutela me parliament jo ma tye i parliament at that time gin oketo cinggi labongo ascertaining the boundary pa East Madi Game Reserve tye kwene. To me ma abedo i kacokke ni enoni aniange kara that was the origin of the problem pien lutela jo MPs giketo cinggi i East Madi Game Reserve enoni oweko i kare ni enoni gitingo kaka eno onongo kimiyo ki nga ki muno ma gilwongo ni Bruce pien ni East Madi Game Reserve ma pe gimoko ka wang boundary ne gikome. En dong oweko dong i kare ma dong Honourable Gilbert Olanya gi giwaco ni omyera dong kitingo gicit kinyut ka wang boundary eno kibino gipoko wang boundary mubino dong omako kede wa ngo junction apar. Ci atamo ni lutela ma megwa ma watye kedgi te nino ni oweko iwiny awer ni it is a political game gin gitye i tic mere en gi kero gi ma gitye kwede eni tutwalle dong en i dog kwir kuman gitugo loko kite eni nen calo tye jo ma gin gi giyubo ni obin otim gin akoma obol gin kuman ci gin dong ka dong gineno ni kwir dong ocito dic lakite mo kenyo kampen dong owoto lakite mo kenyo ci dong gikati gibino gikweyo lok Ci dong bino tweyo lok me agikki ni, Ineno, ka obed ceng ca pe an nene abin, onongo lok me apar-ni kono onongo pe otum. Dano dong kato ka bolo igi kwir lumuku. So it is a political game ma an iya cwer iye malit adada, ento akemo dong kero dong pe me timone. Ci alego dok oweko akok tutwal ni, ka ka maber, position maber, ki gin ma giromo timo maber loyo ene me nongo lagam me agikki pi peko me apar. Pien bedo calo wai ni ka waweyo wabedo akuku duru en labedo kono watingo kony watero nongo bedo calo wai in itye lwero mere jang yat onyo pot oboke gi malo mere kany ento lwit yat gi kor yat weng ocung i king pwod me medde ki yelo dano kite eno ni. Eno ni biterowa pi kare ma rom mene? Dano tye i rweny nok nok, dano tye i nongo awano nok nok, lit ma konye dong bene peke. Ento kun wan atye ki kero ni eno-ni, oweko an onongo atye waco ni iya yom tutwal ni inyuto mitini me bino ka cung i pocicon me MP wek gicit ginen kom peko-ni kikome gilweny iye kicob. Kaka kenyo kikome en aye ka ma obicito tuco kom tut kikome weko nongo lok ma wan atye mitone ni wan wabinongo kakare. Ka ma mitte iye ni giyeny ka ma generals gitye iye, generals pud gitye, ma tung Acholi kany bene mukene pud gitye. Waromo tic kwedgi. Ka ma mitte ni MP oter i parliament, gitero en i parliament. Atemo niang tyen lokke kwer ma inongo ni lok me apar-ni kite timme nining? Parliament me kati ki position acel mo ni gini gitim kuman gitim kuman bene peke. It depicts my understanding ka aneno along that line. So, lok me apar-ni ki tung bota anongo ni position me MP ko omyero wanong ngat a tye ki cwiny wek en nen owoti ociti okubbe ki jang peko-ni ka ma eromo nonge ki iye weng i capacity pa MP. An apwoyo. Tek kite an aneno kwede. Kite wanga aneno kwede i mwaka elfu aryo ki aparabicel ma an abedo kunu, i kare ma rwec onongo pol lutino Acholi weng. Wabedo i bar gang kwan cukul apar ma onongo pud cako acaka ki lum, wan abedo kunu. Ladit padi me pa Parish Priest me pa Bor, Major General, the late Major General Julius Oketa, MP me Acholi Sub Region, ma ngat mutelo wigi obedo Reagan Okumu. Ladit Honourable Reagan Okumu i kare-ni eno okwano tyen lok aparaboro ma gin gicoyo iye waraga bot gament pi neno ni gityeko lok me apar. I kine kenyo an aniang matut i kom peko ango oweko lok me apar pe romo tum wa kobeddi-ni. Ladit Okumu okwano ka maleng owaco ni i kin lok ma gin gicwalo kiwaco ni gin giketo cinggi ata i kare ma gamente gine jo me Adjumani giketo ni gin gitye ki East Madi Game Reserve ci Game Reserve enoni i kare ma gin gitye i palament gin giketo cinggi gimiyo approval macalo palament ni East Madi Game Reserve tye. Gin macalo lutela ma MP ma gia ki i Acholi Sub-Region, pe gin giniang ni East Madi. Onyo ko need assessment pa parliament me cito ka niang East Madi Game Reserve pi cake ki kwene gik kwene. Gin mere me acholi ni ma giwinyo mere nying Madi ci gigiko mere kumeno dong. Eh? So the controversy started from there ni lutela me parliament jo ma tye i parliament at that time gin oketo cinggi labongo ascertaining the boundary pa East Madi Game Reserve tye kwene. To me, ma abedo i kacokke ni enoni, aniang ni kara that was the origin of the problem. Pien lutela jo MPs giketo cinggi i East Madi Game Reserve enoni. Oweko i kare ni enoni gitingo kaka en onongo kimiyo ki nga? Ki muno ma gilwongo ni Bruce. Pien ni East Madi Game Reserve ma pe gimoko ka wang boundary ne gikome. En dong oweko dong i kare ma dong Honourable Gilbert Olanya gi giwaco ni omyera dong kitingo gicit ginyut ka wang boundary eno kibino gipoko wang boundary mubino dong omako kwede wa ngo junction apar. Ci atamo ni lutela ma megwa ma watye kedgi ite nino ni oweko iwiny awer ni it is a political game gin gitye i tic mere en kerogi ma gitye kwede eni tutwalle dong en i dog kwir kuman gitugo loko kite eni nen calo tye jo ma gin giyubo ni obin otim gin akoma obol gin kuman ci gin dong ka dong gineno ni kwir dong ocito odic lakite mo kenyo kampen dong owoto lakite mo kenyo ci dong gikati gibino gikweyo lok ci dong bino tweyo lok me agikki ni, Ineno, ka obed ceng ca pe an nene abin onongo lok me apar-ni kono onongo pe otum. Dano dong kato ka bolo igi kwir lumuku. So it is a political game ma an iya cwer iye malit adada ento akemo dong kero dong pe me timone. Ci alego dok oweko akok tutwal ni ka ka maber, position maber ki gin ma giromo timo maber loyo ene me nongo lagam me agikki pi peko me apar. Pien bedo calo wai ni ka waweyo wabedo akuku duru en labedo kono watingo kony watero nongo bedo calo wai in itye lwero mere jang yat onyo pot oboke gi malo mere kany ento lwit yat ki kor yat weng ocung i king pwod me medde ki yelo dano kite enoni. Enoni biterowa pi kare ma rom mene? Dano tye i rweny nok nok. Dano tye i nongo awano nok nok. Lit ma konye dong bene peke. Ento kun wan atye ki kero ni enoni oweko an onongo atye waco ni iya yom tutwal ni inyuto mitini me bino ka cung i pocicon me MP wek gicit ginen kom peko ni kikome gilweny iye kicob. Kaka kenyo kikome en aye ka ma obicito tuco kom tut kikome weko nongo lok ma wan atye mitone ni wan wabinongo kakare. Ka ma mitte iye ni giyeny ka ma generals gitye iye, generals pud gitye, ma tung acholi kany bene mukene pud gitye. Waromo tic kwedgi. Ka ma mitte ni MP oter i parliament, gitero en i parliament. Atemo niang tyen lok ki kwer ma inongo ni lok me apar-ni kite timme nining? Parliament me kati ki position acel mo ni gini gitim kuman gitim kuman bene peke. It depicts my understanding ka aneno along that line. So, lok me apar-ni ki tung bota anongo ni position me MP ko myero wanong ngat a tye ki cwiny wek en nen owoti ociti okubbe ki jang peko-ni ka ma eromo nonge ki iye weng i capacity pa MP. An apwoyo. Apwoyo dano ducu pud doki. An adugu pwod me miyo dwana ki dong apwoyo cwiny ma dano tye kwede kombeddi eni ni. Ladit Joli Jo, gin mo ma twero bedo biyon lutela me tung kumalo me Uganda peke. Gin atye gin gitye part of tele eni ni. Ma kaki ni onongo gin gipe part of tele eni ni onongo kombeddi kono dano otor cingi jami otimme. Ki dong pe angeyo ngo ano dano tamo ni myero gitim. Kono kono mon aye myero ocak goyo jili ya kono ni. Kodi goyo jili ma gigoyo giyengo wa cak ki dong wa em ni bedo calo co pe gangi ni olu bedo calo gangwa man oto bedo calo co pe gang kany wa titik gi long mo i dye kal kany ka onongo laco mo obed tye i dye gangi kany onongo wun wuneno bedo wai mon myero kong ogo jili gin eno ni pe tye beyond lutela but Lutela gitye pato tele enini ma an aneno tim moni ma obedo me roco paco ni jo eni kong myero kong dong gunyut ada ni giroco paco ni nino abedo ka waco kadi bed dong atye nwane anwa ki dong ka inen peko mo tye i kabedo moni ma gineno ni dano ma giromo cobone tye kenyo ento pe giloko doggi bene pe gitimo gin mo ma nyutone ni gitye ka ngeyone. Te lokke ni nongo gin gitye pato peko enoni ki dong gin-ni pe tye cito ka gik. Iwinyo lok ma aloko ni gin-ni pe tye cito ka gik gin-ni dong. Lobo ma megwa me Uganda-ni dong gucung gitye i ngeye. Lok eni pe dong madi keken, jo moni tye ma gucung gubino i nge jo madi-ni. Ma ngom me apar-ni miti moni tye iye dok agikki me gin eni-ni agikkine mito wan aye dong ma waribbe. Ma gamente-ni ka onongo gingeyo ni twero pa jo mukene me lobo-ni nyo twero pa Acholi bene en tye twero pa dano mukene me lobo-ni dok gitye ki twero me owning jami ma gin gitye kwede onongo gibino giloko ki lutela pa Acholi i yo maber. Ka nongo gwok gin mo tye kenyo ma nongo gitamo ni gimito, onongo gilok kedgi maber. Co kombeddi-ni, an dong pud awaco kumanne ni, jo lamwo kiwaco ni mitigi pe kita in itye ka wacone kwede jole jo, but jo eni pud pe ki activating gi maber, mobilization pud pe tye maber. Eno ni pud nyuto ni dano opokke, but ka ki mobilizing gi maber, kiloko lok maber botgi, jo eni weng gibino gidugo i lain acel. Dano pud gubedo komgi okwe, ento ka gin mo otriggering maber, jamini ka jamini ba ye to pire. Ka calo an mere aye to, tek gin-ni mega aye to iye. Ka in ibedo calo ngol pa King Solomon i Baibul, nyeke okwalo latin pa nyek pa nyek en bene daki. So i kunge dong gucako larone, nyek acel-li mito waco ni eni mege, the other one waco ni eni mege. Ci dong King Solomon owaco ni, ni, Ka dong in iwaco ni latin-ni megi, bar iye-o, wek dong gipok apoka, bute tungcel odok bot ngat acel, bute tungcel odok bot ngat acel. Ento kom won latin, min latin kikome-ni, otugo waco ni, Pe ibar i latinna, wek latinna obed makwo. Ma nyutti, ka wan otiyo en ki kit wisdom pa Solomon ma otiyo me poko lok eno-ni, wan wajalo kwowa wek wan dong wato pi ngomwa. Ci gamente dong tye nene oo jo eni oye ada owek ngom obedi. Ka gicako neno resolution mukene wek wan obedi gi ngomwa ni ci ada lit makato losing gin ma wan watye ka nene ki dong dano tye ka to iye dano tye ka to iye omegiwa ma tye ka dwoko bene kerowa piny ci an onongo lokke onongo dok dok i kom joni tim moni ma gubedo ka mobilizing lokke roco paco ni pien district weng abedo nene gubedo acwalo cene gubedo acwalo cene dog udi mapat pat. Kibedo ka cwalo cente pi contribution roco paco lok akwan ni en Samuel acel aye onongo atamo ni dok gin aye dok onongo kong gicak mobilizing gin gucak mobilizing wek jami pien dano obedo ka winyo lok ki dong respond i kom gin ma gubedo ka timone ki wot ma gubedo ka wot i kin piny feedback obedo tye ma dano obedo ka pwoyone ci onongo alegone ni ka gin eno ni pwod strategy eni giromo tic kwede dok kong giti kwede meno gin ma atamo ni myero kiwaci but mere moti mot wan macalo Acholi digi maca Acholi bipokke ki lobogi mapat, Karuma, Nile Republic, digi maca, kadi ki ngo myero gipoki. Pien dong anongo ni jo ma kany-nyi gitye ka cayo wan makato, yom iwa ni dong gitye ka gerowa ki nyac. Ci dong bio kare mo ma gibilwenyo kit ma South Sudan gulwenyo pi lobogi, kobedi gunongo independent gi gitye kwede. Ethiopia, Eritrea gulwenyo gupokke i kom Ethiopia ki tiket megi. Wan bene paka kon bio kumeno pien cwinye dong tye. Pien ka dong pe Pe gimito wan dong ni wakwo macalo dano. Pe ibed i kit gin mo. Ibed mere dong kilwongo squatters. Dong dong ngo do ya? En dong pe lare dok pe twere. Twere pe. An mere kacalo kwede ni ka dong gimito kwanyo jami ni ma in omyero ikwo kwede, dong dong lutini gubikwo ki ngo? Ibi ibibedo nining macalo dano i lobo? Twate ito do. En ka to do apar ca, twate ito ibwot lobo ne ki gin jo a giromo ni. Ka dong ka ka kono Lubanga oye ni ikwo ci nongo gin gubito. Pi cer en gin ma gin gitye ka cer ma meggi kuni. Ci apwoyo pud aloko macalo an ene. Angeyo ni lok ma waloko-ni kibiguro, obigudo dano mapol diki ma bikelo concern. Gamente, RDC kitye ka waco myero kong gigurgi oloki. RDC tye i dul pa joni. Ka gamente tye i nge gin eni-ni, ci RDC cako timo ngo iye ma RDC nongo tye ka gwoko dog ticce. But ka RDC ngene ni RDC eno obedo mere tic pa gamente obedo title ma en eromo lunyeogi iye, ibino ibedo i kakane macalo en Acholi labongo tiyo tic RDC ni pud en emede ki kwo ci ijalo lok ka RDC ni ibwoto. Ka MPs odongo to gi kobedi gin gubedo MPs gubedo ngo ento title ma gutingo ni dit loyo mega RDC kobedi gitye acung pi Acholi nongo ngo? Gilbert Kobedi tye ka tute ento tye MP nongo ngo? So peko pa Acholi ni pe mito kiket party iye. Acholi obed Acholi. Ki dong Acholi cokcok bene myero ki creating pressure group mo pi cobo miti pa Acholi ni. En pressure group maber ne onongo dong en dul moni roco paco ni. An mere aneno en kenyo. So an ape ki lok mo mapol. Lutela mukene ma wan ogeno gi ma onongo gitye i dwan Acholi gulingo gin ma gitye ka mitne pe wangeyo. Gi dong kono gitye ka lworo ngo ento gin ngeyo. Gin ngeyo. Pe angeyo ka dok Acholi tye ki tam mukene me bolo kwir bot jo ma nongo gitamo ni gin dong pe gitye pi Acholi kun nongo en bene obedo Acholi-ni. Eno-ni miyo madit kadi bed ni iyenyo lonyo, kadi bed ni iryek nyo iromo tamo ni angeyo ni kabedo ma waloko i platform ni gitye ka winyo recording eni ma watye ka lokone ni oo weng gitye ka winyone ma gingeyo ngo ma nongo myero gitim. So gitye ki spy ki i platform eni but nongo imiyo amiya. Amyero awac mere kuman, pien an ma aloko kuman-ni, gin mo ma dong amito ki bot ngat mo peke, mapat ki tam ma mege maber ma miyo nongo medde wan, ma ribo wan weko wamedde ki bedo kacel. Ee, nongo ka watye kacel, nongo watwero jami ducu. Ento in ma iwinyo mere ni a in iryek ki lok ma aloko-ni, mukene nongo wa itye ki ngone ma loko-ni. An atye ki ngom do, en ma wamito wagwoke-ni, apar ca. Wacito iye ka wan ada wan co, onyo ka in ada in latela. Wawinyo bila ka ikuro wek wan bene ki kany wacak kwanyo bene tong ma megwa wek wacit wanen ngo ma tye timme ka ma nongo tye timme iye ni. Apwoyo wun matek lutwa. Wabedo ki tek cwiny ni wamedine ki miyo tam ki dong wawotu wanenu ngo ma tye timme ci ki nen ngo mukene ma tye. Pe wawaco dong kobedo ni gini tye biyon. Ka obedo biyon lutela nongo pe pe tye biyon kaka kaka dit loyo loyo lutela. Ci pi man ape ki lok mo mapol. Alego Lubanga ogwok dano. Ma pire tek kato oyoto kome myero obed tye ki gibed ki wang ma tye focus ma neno jami pi kare mabor makato bene generation mukene wanen kodi pa awic yang ma gin oneno neno mabor weko kobedo pud watye waloko ni watye lok i ngom lacoli ni ape ki lok mo mapol apwoyo wun. Apwoyo dano ducu pud doki an adugu pud me miyo dwana ki dong apwoyo cwiny ma dano tye kwede kombeddi eni ni ladit joli jo gin mo ma twero bedo biyon lutela me tung kumalo me Uganda peke. Gin atye gin gitye part of tele eni ni. Ma kaki ni onongo gin gipe part of tele eni ni onongo kobedi kono dano otor cingi jami otime. Ki dong pe angeyo ngo ano dano tamo ni myero gitim. Kono kono mon aye myero ocak goyo jili ya kono ni. Kodi goyo jili ma gigoyo giyengo wa cak ki dong wa em ni bedo calo co pe gangi ni olu. Bedo calo gangwa man oto, bedo calo co pe gang kany-nyi. Watitik ki long mo i dyekal kany, ka onongo laco mo obed tye i dye gangi kany onongo wun wuneno, bedo wai mon myero kong ogo jili. Gin eno-ni pe tye beyond lutela, but lutela gitye part of tele eni-ni. Ma an aneno tim moni ma obedo me roco paco-ni, jo eni kong myero kong dong gunyut ada ni giroco paco. Ni nene abedo ka waco kadi bed dong atye ka nwane anwa. Ki dong ka inen peko mo tye i kabedo moni ma gineno ni dano ma giromo cobone tye kenyo ento pe giloko doggi bene pe gitimo gin mo ma nyutone ni gitye ka ngeyone, te lokke ni nongo gin gitye pato peko enoni. Ki dong gin-ni pe tye cito ka gik. Iwinyo lok ma aloko-ni? Gin-ni pe tye cito ka gik. Gin-ni dong lobo ma megwa me Uganda-ni dong gucung gitye i ngeye. Lok eni pe dong madi keken, jo moni tye ma gucung gubino i nge jo madi-ni. Ma ngom me apar-ni miti moni tye iye dok agikki me gin eni-ni agikkine mito wan aye dong ma waribbe. Ma gamente-ni ka onongo gingeyo ni twero pa jo mukene me lobo-ni nyo twero pa Acholi bene en tye twero pa dano mukene me lobo-ni dok gitye ki twero me owning jami ma gin gitye kwede, onongo gibino giloko ki lutela pa Acholi i yo maber. Ka nongo gwok gin mo tye kenyo ma nongo gitamo ni gimito, onongo gilok kedgi maber. Co kombeddi-ni, an dong pud awaco kumanne ni, jo lamwo Kiwaco ni mitigi pe kita in itye ka wacone kwede jole jo but jo eni pud pe ki activating gi maber mobilization pud pe tye maber eno ni pud nyuto ni dano opokke but ka ki mobilizing gi maber ki loko lok maber botgi jo eni weng gibino gidwogo i lain acel dano pud gubedo komgi okwe ento ka gin mo otriggering maber jami ni ka jami ni ba ye to pire ka calo an mere aye to tek gin ni mega aye to iye. Ka in ibedo calo ngol pa King Solomon i Baibul, nyeke okwalo latin pa nyek pa nyek en bene daki. So i kunge dong gucako larone, nyek acel-li mito waco ni eni mege, the other one waco eni eni mege. Ci dong King Solomon owaco ni, ni ka dong in iwaco ni latin-ni megi, bar iye-o, wek dong gipok apoka, bute tungcel odok bot ngat acel, bute tungcel odok bot ngat acel. Ento kom won latin, min latin kikome-ni otuwa ni pe ibar i latinna wek latinna obed makwo. Ma nyutti, ka wan otiyo en ki kit wisdom pa Solomon ma otiyo me poko lok enoni. Wan wajalo kwowa wek wan dong wato pi ngomwa. Ci gamente dong tye nene oo jo eni oye ada owek ngom obedi. Ka gicako neno resolution mukene wek wan obedi gi ngomwa ni ci ada lit makato losing gin ma wan watye ka nene ki dong dano tye ka to iye dano tye ka to iye omegiwa ma tye ka dwoko bene kerowa piny ci an onongo lokke onongo dok dok i kom joni tim moni ma gubedo ka mobilizing lokke roco paco ni pien district weng abedo nene gubedo acwalo cene gubedo acwalo cene dog udi mapat pat Kibedo ka cwalo cente pi contribution roco paco lok akwan ni en Samuel acel aye onongo atamo ni dok gin aye dok onongo kong gicak mobilizing gin gucak mobilizing wek jami pien dano obedo ka winyo lok ki dong respond i kom gin ma gubedo ka timone ki wot ma gubedo ka wot i kin piny feedback obedo tye ma dano obedo ka pwoyone ci onongo alegone ni ka gin eno ni pwod strategy eni giromo tic kwede dok kong giti kwede meno gin ma atamo ni myero kiwaci but mere moti mot Wan macalo Acholi digi maca, Acholi obipokke ki lobogi mapat. Karuma, Nile Republic, digi maca, kadi ki ngo myero gipoki. Pien dong anongo ni jo ma kany-nyi gitye ka cayo wan makato, yom iwa ni dong gitye ka gerowa ki nyac. Ci dong bio kare mo ma gibilwenyo kit South Sudan gulwenyo pi lobogi, kobedi gunongo independent gi gitye kwede. Ethiopia, Eritrea gulwenyo gupokke i kom Ethiopia ki tiket megi. Wan bene paka kon bio kumeno pien cwinye dong tye. Pien ka dong pe gimito wan dong ni wakwo macalo dano, pe ibed i kit gin mo, ibed mere dong kilwongo squatters, dong dong ngo do ya? En dong pe lare dok pe twere. Twere pe. An mere kacalo kwede ni ka dong gimito kwanyo jami ni ma in omyero ikwo kwede, dong dong lutini gubikwo ki ngo? Ibibedo ni macalo dano i lobo? Twate ito do, en ka to do apar ca, twate ito ibwot lobo ne ki gin jo a giromo ni. Ka dong, ka, ka kono Lubanga oye ni ikwo, ci nongo gin gubito pi cero en gin ma gin gitye ka cero ma meggi kuni. Ci apwoyo, pud aloko macalo an ene. Angeyo ni lok ma waloko ni kibiguro, obigudo dano mapol, diki ma bikelo bikelo concern. Gamente RDC kitye ka waco myero kong gigur ki oloki. RDC tye i dul pa joni. Ka ka gamente tye i nge gin eni ni ci RDC cako timo ngo iye ma RDC nongo tye ka gwoko dog ticce. But ka RDC ngene ni RDC eno obedo mere tic pa gamente obedo title ma en eromo lunyeo ki iye, ibino ibedo i kakane macalo en Acholi. Labongo tiyo tic RDC ni pud en emede ki kwo ci ijalo lok ka RDC ni ibwoto. Ka MPs odongo to gi kobedi gin gubedo MPs gubedo ngo ento title ma gutingo ni dit loyo mega RDC kobedi gitye acung pi Acholi nongo ngo? Gilbert kobedi tye ka tute ento tye MP nongo ngo? So peko pa Acholi ni pe mito kiket party iye. Acholi obed Acholi ki dong Acholi cokcok bene myero ki creating pressure group mo pi cobo miti pa Acholi ni. En pressure group maber ne onongo dong en dul moni roco paco ni an mere aneno en kenyo. So an ape ki lok mo mapol lutela mukene ma wan ogeno gi ma onongo gitye i dwan Acholi gulingo gin ma gitye ka mitne pe wangeyo. Gi dong kono gitye ka lworo ngo ento gin ngeyo gin ngeyo pe angeyo ka dok Acholi tye ki tam mukene me bolo kwir bot jo ma nongo gitamo ni gin dong pe gitye pi Acholi kun nongo en bene obedo Acholi ni eno ni miyo madit kadi bed ni iyenyo lonyo kadi bed ni iryek nyo iromo tamo ni ange ni kabedo ma waloko i platform ni gitye ka winyo recording eni ma watye ka lokone ni weng gitye ka winyone ma gingeyo ngo ma nongo myero gitim so gitye ki spy ki platform eni but nongo imiyo amiya amyero awac mere kuman pien an ma aloko man ni gin mo ma dong amyero ki bot ngat mo peke mapat ki tam ma mege maber ma miyo nongo medde wan ma ribo wan weko wamedde ki bedo kacel ee nongo ka watye kacel nongo watwero jami ducu ento in ma iwinyo mere ni a in iryek ki lok ma aloko ni mukene nongo wa tye ki ngo ne ma loko ni an atye ki ngom do en ma wamito wagwoke ni apar ca wacito iye ka wan ada wan co onyo ka in ada in latela wawinyo bila ka ikuro wek wan bene ki kany wacak kwanyo bene tong ma megwa wek wacit wanen ngo ma tye timme ka ma nongo tye timme iye ni apwoyo wun matek lutwa wabedo ki tek cwiny ni wamedine ki miyo tam ki dong wawotu wanenu ngo ma tye timme ci ki nen ngo mukene ma tye pe wawaco dong kobedo ni gini tye biyon ka obedo biyon lutela nongo pe pe tye biyon kaka kaka dit loyo loyo lutela ci pi man ape ki lok mo mapol alego Lubanga ogwok dano ma pire tek kare oyoto kome myero obed tye ki gibed ki wang ma tye focus ma neno jami pi kare mabor makato bene generation mukene wanen kodi pa awic yang ma gin oneno neno mabor weko kobedo pud watye waloko ni watye lok i ngom lacoli ni ape ki lok mo mapol apwoyo wun. Bot kakana Acholi, ludito rwodi, ladit Rwot Acana, luditona, mege, lumega, ki bulu, amito katti ki lok kom apar ma mito tic matek ki bot wan Acholi weng ma welwa tye milion aryo ki nucu ducu-ni. Aloko kit man, me acel, jami ni jami ni, ngom apar, ngom pe kong kirwak iye lok me dini, kong wakwanyu duk cen ka dong dini obin ocak tic gi me lega ki gedo cukul ki ot yat. Me adek, lupolitician acam ngwinya aye gin lunek dano i apar. En aye can ma ocakke wa con wa i mwaka alip 2012. An i kare ma acito i apar i mwaka alip 2007, 2008, apar onongo tye ki kuc, dano puru poto, cam ocek, cuk apar pong ki kuc me dongo apar, ki jami onongo gicato me kelo lim i cing jo apar. Lok pa ribbe ma wakok ni peke ni ribbe mo peke mere ada ento bal eni weng lupolitician aye okelo i apar. Myero pe gi o kunu. Pingo i labolle General Otema mwaka mukato wacci pe lupolitician mo ongol apar oweko ngo? Yamo kong ocako kuto apar. Gin ma obino marac obibi lawang abiro ma owacci owaco i Kaunda Ground i Gulu City ni apar tye i Adjumani aye bal ma Tino okelo apar ocako lweny again pien Moses Ali tye ka cwalo mony i kom jo apar. Neno, aya lurok ma kombeddi gitye i apar-ni gin otongo yadi wa weng. Gicato makar. Ngo ma gin gitimo i village apar? Gin obino i Pabor Town Council ka timo business. Odurona akok bot ludiro rwodi me Acholi gin 57 ni ducu ni apar mito kong kal acel acel ocwal lawanggi ki cam ma mitte kunu pi dano ma kombeddi tye cok 350 ma cam peke i cinggi, muranga, lapena, moko kwon, bel ki unga, ki moo dek ki odii, kado ki kodi boo. ki otigo myero kicwal ki joni eni i lok me ada ma Acholi waco ni lamon wacci agent. Um, lubiacara, eh? Lubiacara gin bene gimed ko lega ma an adongo iye oduro bot rwodi. Acholi me diaspora wamede wunu ki miyo kony mo keken kadi cash nyo material calo net, blanket, bongi, mitte eh? Wek lok apar ocake i kin Madi ki Acholi ka wek jami ocung ka pe ci dong Lweny-nyi pud pe obegik ba. Apwoyo matek. Lutino Acholi, Acholi Parliament ki members mukene ni weng aneno kit yub ma kiyube me cito ka lweny jo me apar ok wuyube maber wucito ka lweny ento ka wupenyo wiwu wungeyo ni lutino anyira ma megu tye i madi wutingo itwa lok an kilwongo nyinge ni Anena Lucy anyomme i madi tin dong oneko kwara lawor kineko kwara kwara ma bene pe ngeyo wa lok pa ngom orwatte arwata i ngo ma tye ka timme. So i cawa ni wan lutino Acholi ma dong watye i gang eno ni pe waromo wa bedo i lyel. Madi tye ka wero wer me culo kwor i kom lutino Acholi. Acholi ocako lweny i dyeceng malyet. Tye ka neno ne, wutye ka oro lweny ento pe wungeyo lweny mono wuoro ni anga-gi ma bidugo, adwogine dwogo i kom anga. An watye ki lutino, naka wun wumito dong wan jo mukene waring wadok kwene. Lok me apar, lok me lweny, lok me ngom, An ngom bene ma nongo ngat moni bene ca mukene ka kipenyo pe gipuro iye. Muzee ma wun wuneko ni bor bene tye wa yung i Moinya Niaji Camp. Tim me caro caro wun wucako kineko nek remo tye ka ony an dong kon wan jo mukene ma watye innocent ma wanyome ki Mati kicako neko wan i alibu kun pe wangeyo wa ngo ma weko lweny eni tye ka time. Abicwalowu cal pa muzee ma kineko, kineko nek ma alany. Muzee ma bene pe ngeyo wa ngo ma tye ka time orwatte arwata i ngo ma tye ka time eno ni. Cwinya tye ka cwer pi tim ma tye ka timme tutwal. Ka wutimo jami ka wupenyo wiwu, wun ma wucito ka lweny-nyi, ngat moni ma wun onongo tye ka nekone pien obedo madi? Obedo madi ento otimo ngo? Wucito ka neko dano ma nongo bed pe wupenyo wi lutinowu kono tye kwene? Wan lutino Acholi ma kinyumowa kuca myero dong wabed ka ngwec? Wangweco pingo? Pien wun wucako lweny ma pe wangeyo tyen lokke. Wutye ka timo tim alika, lutela ma tye ka winyo dwana i cawa-ni. Wutye ka keto wan jo mukene i peko. Wutye ka keto lutino Acholi i peko. Ma nyuto lutinowa dong ma onywalo ki madi ni myero dong water ki kwene. Ka wadugu gang botwu wun wubigwoko wan? Tim me caro, tim me lewic. Cwinya tye ka cwer ma konye bene pe, pien bene pe waromo ne an kikome ni pe aromo neno wa lyel pa kwara. Atye ka neno cal, abicwalliwu cal ma lweny eni ma wun wucako ne otimo. Ber lwak, apwoyowu tutwal, apwoyo wun ducu ma wutye i but piny. Awinyo koko pa laminwa ma tye ka a ki i madi, ento pe angeyo ka in ia ki i gang ma gipwonyi iye. Itye lwongo ngagi ni tim me caro? Angagi ma car? In imingo dog olab ya dog cwari ma madi ni, In itye abanga wi anga? Mati oneko dano adi i Acholi? Ka tye nen kwar mo ma cinge ojung leme ki lee tye ka yelo ki wi dano ni aa pe aromo cito lyel, pe aromo lyel pa ngat acel rom ki dano ma gibino gineko ki i apar. Twok in tero cwaki dong itye kwede wa i madi kunnu, inywalo litini mukwek i lobowu kunnu. Pingo imito tugo kiniga ki ka ma peke lamego? Nongo myero iwac nyingi ka wek ayenye nongi. In lameng do! In itamo ni koko ma wan atye i kok gang kany-nyi ma nyutti miti ka ibino i lyel gangwu? Ka omero oto, gineko omegini alany alany alany, ibino i lyel miti, ka gineko pacogi liti. In twon laming dong itwon gwok jami ene aye ginywali ki wat. Pingo iming calo ginywali ki police traffic? Mingi ni ko item inwo cwalo dwani ka i lobo acwali kany doki. Bed bed ni imadi kunnu ka teri ocwaki kinyomi kunnu ka madi mito nekowu wek onekwu kunnu lwaki ma ming gineko giyiko ki lyel. Ka inongo ni kibineki inongo ni pi gang lyet Iring i gang. Ka inongo ni kunu pire lit, bed kunu itwal laming tumbafu pa meni. Nwo cwalo dwani i foram inwo in lamego moni ma itye madi ni. To mo nyige acel en itye ka like iye. Mit ka jo acwari gibino mayo ngom gangwu, wii tiyo. Pingo iming calo meni? In laming do, itwon gwok mo, gwok cuk. Cwak icito ka nyomi wa i madi kodi malik, kodi ma doge oyare iye dog bab. In laming do, nwo kong lokki ni dok imedi i wi wan ma watye gang kanyi. In laming do, in bene pe inyako mo keken ma i Acholi kany. Itye twero adonyi mo ma nen calo ibino ma pige i meni. Nongo myero agammi lokke, ci wiya kikome ocako rem cako awinyo lokki ni, Itwero laming eni pud pe agamo lok. Tuc nyingi ka itek. Tuc nyingi ka itek. Ibongo wi anga? Itye yeto nga ni? Itye i madi ma kwena ni? Tem gumi dok inwo me recording dwoni. In ngat moni ma itye cwalo dwal lamego ni bene gik cwalo ne o. Ma pe wamito winyo dwal lamego ni. Dwal laming kelo kiniga i dano. Eni pud giyoko ayoka. Gin ma pud inen ni pud pud ocakke acaka, be pud pe ocakke, be pud pe oneno ni laming dong ni co ocito ki jami lweny ducu weng tirtirtir ni madi cito ka neko dano, oneko dano omuk, oneko dano omuk i kom ngomgi ka pud itye ka bango lok ki ter moni ma itero madi ni itye ka bango lok lutino ni mo ma bene raci ma bene kadi pe idug kede gang kany ngat myero gipeke itwal laming ming mo cwal dwani inwo ka itek cwal dwani inwo ka itek lye omako meni. Ming! Iming ming mo! Iming calo meni! Tumbafo! Ka dong i kom lok adada eni, i kine Acholi ki medi jo mene ma lukwiya piny? Jo mene ma aconya? Ka lamego-ni yito jo tugi ada, lamego eni Acholi? Anga ma aconya ma en waco ni aconya wan dano kany lukwiya piny? Nek ma medi bedo ka timone i komwa ni eni pe kwiya piny? Wa minista eno ma ineno tye lai i kome wa i palament ni ocamo kwon pa Acholi. Ka oloko ngwinye i komwa, ineno gin ma tye ka timme dong i kome wai? Ineno dong abila wai ka gilamo maber? Tekki icamo kwonwa iloko ngwinye i kom wan Acholi, inongo rijalle ma pud pe ito. In laming dong lutino gwogi nini ka ingol kede kany. Lutino gwogi nene ingol kede kany. Ming, lutino mogo dogi oyare gin umi gilee cwak cwak omoo gwok cuk. Wac ni in lamego ni ka itek wek inen ka pe ginongo ka ma itye iye. In laming ko. Pud ocakke acaka be pud pe ocakke. Ming calo meni gwok cuk. Lutino Acholi, Acholi Parliament ki members mukene ni weng aneno kit yub ma kiyube me cito ka lweny jo me apar ok wuyube maber wucito ka lweny ento ka wupenyo wiwu wungeyo ni lutino anyira ma mego tye i madi wutingo itwa lok an kilwongo nyinga ni Anena Lucy anyomme i madi tin dong oneko kwara lawor kineko kwara kwara ma bene pe ngeyo wa lok pa ngom orwatte arwata i ngo ma tye ka timme so i cawa ni wan lutino Acholi ma dong watye i gang eno ni pe waromo wa bedo i lyel Madi tye ka wero wer me culo kwor i kom lutino Acholi. Acholi ocako lweny i dyeceng malyet. Tye ka nenone, wutye ka oro lweny ento pe wungeyo lweny ma wun wuro-ni angagi ma bidugo, adwogine dwogo i kom anga. An watye ki lutino, naka wun wumito dong wan jo mukene waring wadok kwene. Lok me apar, lok me lweny, lok me ngom, an ngom bene ma nongo ngat moni bene ca mukene ka kipenyo pe gipuro iye. Muzee ma wun wuneko-ni bor bene tye wa yung i Moinya. Niaji Camp. Tim me caro caro wun wucako ki neko nek remo tye ka ony an dong kon wan jo mukene ma watye innocent ma wanyome ki Mati kicako neko wan i alibu kun pe wangeyo wa ngo ma weko lweny eni tye ka time. Abicwalwu cal pa muzee ma kineko kineko nek ma alany muzee ma bene pe ngeyo wa ngo ma tye ka time orwatte arwata i ngo ma tye ka time eno ni. Cwinya tye ka cwer pi tim ma tye ka time tutwal. Ka wutimo jami ko wupenyo wiwu Wun ma wucito ka lweny-nyi, ngat moni ma wun onongo tye ka nekone pien obedo madi, obedo madi ento otimo ngo? Wucito ka neko dano ma nongo bed pe wupenyo wi lutinowu kono tye kwene? Wan lutino Acholi ma kinyumowa kuca myero dong wabed ka ngwec? Wangweco pingo? Pien wun wucako lweny ma pe wangeyo tyen lokke. Wutye ka timo tim alika, lutela ma tye ka winyo dwana i cawa-ni. Wutye ka keto wan jo mukene i peko, wutye ka keto lutino Acholi i peko. Ma nyuto lutinowa dong ma onywalo ki madi-ni myero dong watergi kwene? Ka wadugo gang botwu wun wubigwoko wan? Tim me caro, tim me lewic. Cwinya tye ka cwer ma konye bene pe, pien bene pe waromo ne, an kikome ni pe aromo neno wa lyel pa kwara. Atye ka neno cal, abicwalliwu cal ma lweny eni ma wun wucako-ni otimo. Ber lwak, apwoyowu tutwal, apwoyo wun ducu ma wutye i but piny. Awinyo koko pa laminwa ma tye ka a ki i Madi, ento pe angeyo ka in ia ki i gang ma gipwonyi iye. Itye lwongo ngagi ni tim me cara? Ngagi ma ca? In imingo dog olab ya dog cwari ma madi-ni. In itye ka bango wi anga? Mati oneko dano adi i Acholi? Ka tin en kwar mo ma cinge ojung leme ki lee, en tye ka yelo ki wi dano ni, Aa, pe aromo cito i lyel. Pe aromo. Lyel pa ngat acel rom ki dano ma gibino ginekogi i apa. Twok in tero cwaki dong itye kwede wa i madi kunnu, inywalo litini mukwek i lobowu kunnu. Pingo imito tugo kiniga ki ka ma peke lamego? Nongo myero iwac nyingi ka wek ayenye nongi. In lameng do! In itamo ni koko ma wan atye i kok gang kany-nyi ma nyutti miti ka ibino i lyel gangwu? Ka omero oto, gineko omegini alany alany alany, ibino i lyel miti, ka gineko pacogi liti. In twon laming dong itwon gwok in bene aye ginywali ki wat. Pingo iming calo ginywali ki police traffic? Mingi ni ko item inwo cwalo dwani ka i lobo acwali kany doki. Bed bed ni imadi kunnu ka teri cwaki ginyomi kunnu ka madi mito nekowu wek onekowu kunnu lwaki ma ming gineko gi giyiko gi lyel. Ka inongo ni kibineki inongo ni pi gang lyet iring i gang. Ka inongo ni kunnu pire lyet bed kunnu itwal laming tum bafu pa meni. Nwo cwalo dwani i forum inwo in lamego moni ma itye madi ni. To mo nyige acel en tye ka like iye. Mit ka jo acwari gibino mayo ngom gangwu, wii tiyo. Pingo iming calo meni? In laming do, itwon gwok mo, gwok cuk. Cwak icito ka ka nyomi wa imadi kodi malik, kodi ma dogi oyare iye dog bab. In laming do, nwo kong lokki ni dok imedi i wi wan ma watye gang kany-nyi. In laming do, in bene pe inyako mo keken ma i Acholi kany. Itye twero adonyi mo ma nen calo ibino ma pige i meni. Nongo myero agammi lokke, ci wiya kikome ocako rem cako awinyo lokki ni, Itwero laming eni pud pe agamo lok. Tuc nyingi ka itek. Tuc nyingi ka itek. Ibongo wi anga? Itye yeto nga-ni? Itye i madi ma kwena-ni? Tem gumi dok inwo me recording dwoni. In ngat moni ma itye cwalo dwan lamego-ni bene gik cwalone o. Ma pe wamito winyo dwan lamego-ni. Dwan laming kelo kiniga i dano. Eni pud giyoko ayoka, gin ma pud ineno ni pud pud ocakke acaka, be pud pe ocakke, be pud pe oneno. Ni laming dong ni co ocito ki ki jami lweny ducu weng itiritiri ni madi cito ka neko dano, oneko dano omuk, oneko dano omuk i kom ngomgi. Ka pud itye ka bango lok gi gi ki ter moni ma itero madi ni, eh, itye ka bango lok, lutinoni mo ma bene raci ma bene kadi pe idug kede gang kany ngat a myero gipeke. Itwal laming ming mo, cwal dwani inwo ka itek. Cwal dwoni inwo ka itek, lye omako meni. Ming, iming ming mo, iming calo meni, tumbafo. Ka dong i kom lok adada eni, i kine Acholi ki medi jo mene ma lukwiya piny? Jo mene ma aconya? Ka lamego-ni yito jo tugi ada, lamego-ni Acholi? Anga ma aconya ma en waco ni aconya wan dano kany lukwiya piny? Nek ma madi bedo ka timone i komwa ni eni pe kwiya piny? Wa minista eno ma ineno tye lai i kome wa i palament ni ocamo kwon pa Acholi. Ka oloko ngwinye i komwa, ineno gin ma tye ka timme dong i kome wai? Ineno dong abila wai ka gilamo maber? Tek icamo kwon wa iloko ngwinye i kom wan Acholi, inongo rizale ma pud pe ito. In laming dong lutino gwoki nene ka ingol kede kany. Lutino gwoki nene ingol kede kany. Ming, lutino mogo dog oyare gin umi gi lee cwak cwak omoo gwok cuk. Wac ni in lamego ni ka itek wek inen ka pe ginongo ka ma itye iye. In laming ko. Pud ocakke acaka be pud pe ocakke. Ming calo meni gwok cuk.